Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, perpulungen kami si engkelengi Tuhan. Uga beritandu kerina nande, bapa, turang ras senina kami? Mari, ersikap kita guna menyongsong pelaksanaan PJJ-ta minggu enda. Jadi, i bas arah pejumpanta enda, melalui YouTube Klasis Lau Baleng enda, dengan semangat si ibereken Tuhan man banta, sangat penting segelah radu ras kita ersikap. Segelah radu ras kita memperlengkapi bahan PJJ-ta minggu enda. Alu bage, i bas kekuatan ras kengasupen kita, mari sialoken ras sidalanken Kata Dibata enda. Mari sipesikap ukurta ersada kita i bas pertoton. Ertoto kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, ikataken kami bujur, Tuhan, i bas kerina si enggo ilakokenndu ras si ibahanndu man kami. Tuhu igejapken kami kal, o Bapa, sebagai bukti Kam la pernah nadingken kami, sebagai bukti Tuhan tetap berjanji ada bagi kami dan menguatkan kami. Seh ka enda paksana, Tuhan, irenungken kami enda KataNdu si jadi gelemen ngikuti PJJ minggu enda. Ajari kal kami, Tuhan, pengasup kal kami kerina anak-anakNdu i bas ngaloken ras ndalanken KataNdu e. Labo kuasa kami si terjadi, tapi dalam keterbatasan dan kelemahan kami enda, kuasa Tuhan si pematang kami i bas kegeluhen. I bas Kristus enda me pengarapen ras pengendesen kami. Amin. Mari sioge Kata Dibata, si jadi palas perenungen ras ngikuti PJJ-ta i bas minggu enda, berpalaskan Kitab Ulangen 26 ayat 12 seh 15, iogeken kami, mari ras-ras kita ngikutisa. Ulangen 26 ayat 12 seh 15, bage nina Dibata, "Kerina persembahen ulih juma si pemena. Tiap tahun peteluken bereken persembahen persepuluhenndu, e me sepersepuluh i bas ulih jumandu, man kalak Lewi, kalak pertandang, anak-anak melumang, ras man diberu balu-balu, maka i bas tep-tep perpulungen bias nakan si perlukenna. Kenca enggo ibanndu bage, katakenlah man Tuhan, 'Lanai lit tading persembahen persepuluhen e i bas rumahku, erkiteken enggo kubereken e man kalak Lewi, kalak pertandang, anak-anak melumang, ras man diberu balu-balu, rikutken si iperentahkenndu maka kulakuken e. La kusimbak ras la aku lupa sada pe perentah-perentahndu kerina persembahen persepuluhen e. Sanga aku erceda ate pe labo kupat. Sanga aku la bersih rikutken peraturen agama pe, labo sitik pe kubaba persembahen persepuluhen e ndarat i bas rumahku nari. La kubereken sitik pe man persembahen kalak mate. Enggo kuikutken Kam, o Tuhan, enggo kulakoken kerina perentahndu kerna persembahen persepuluhen e. Nehenlah ku teruh i bas inganndu si badia nari, i Surga, janah pe pasu-pasulah bangsandu Israel. Bereken pe pasu-pasundu man negeri si dem kebayaken ras mehumur enda sue ras si padankenndu man nini-nini kami." Terjeng enda Kata Dibata. Enda e me Kata Dibata si ngogeken kami, si menjadi bahan perenungen i bas kita ngikuti PJJ-ta minggu enda. Alu tema, Kulakoken Perentah Tuhan. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, bapa, turang, senina kami, i ja pe kam tading. Tuhan si empuna kegeluhenta. Tuhan si jadi mada kerina i bas kegeluhenta pe, kerina pendahinta, erta-erta e kerina sikerajangen Dibata. Tentu, kita selaku kalak Kristen e si harus lit i bas prinsip kegeluhenta, erkiteken adi bage pemahamenta, maka sieteh, kita enda hanya ciptaan, bukan pencipta. Yang artinya, lit si mada kita, Lit tuan ntah tuhan ntah bos guna kita ngelakoken perentahna, guna kita ertanggung jawab man datasanta e. I bas topik PJJ-ta enda, mari kita terbagasen ngorati kerina kai si perentahken Tuhan si arus ilakoken enda. Segelahna teridah tangkas kal maka kita enda tuhu-tuhu anak Dibata si enggo imenangken i bas Tuhan Yesus Kristus. I bas ogenta ndai, bangsa Israel enda selalu iingetken asal-usulna, masa perbudakanna hingga mereka memasuki tanah perjanjiannya, yang memperoleh hasil yang berlimpah-limpah dari tanah itu. Mereka harus menyadari bahwa semuanya itu hanya anugerah Tuhan. Karena itu, mereka diperintahkan untuk membawa hasil pertama dari tanah yang mereka peroleh kepada Tuhan. Hal ini ialah persembahan yang harus dibawa ke tempat yang telah Tuhan pilih dan dibawa ke tempat imam-imam dalam bakul dengan bersujud kepada Tuhan. Sekarang perintah ini diajukan kepada kita yang menjadi satu keputusan, salah satu jenis persembahan guna mencukupi keperluan pelayanan gereja kita, yaitu nehken isi perpuluhen atau bagian perpuluhen. Situhuna, apa yang paling berharga? Apa yang paling penting dalam kehidupan kita, perpulungen si engkelengi Tuhan? Apakah Tuhan? Apakah uang? Atau kekayaan kita? Ataukah pekerjaan kita? Atau hobi kita? Kita di sini hidup di zaman di mana banyak orang berlomba-lomba untuk memuaskan keinginannya pribadi. Dalam bacaan ini, dalam ogenta enda, kita erlajar untuk menempatkan Tuhan sebagai orang pertama dan terutama dalam hidup kita. God first, others second, and myself last. Itu yang menjadi Tuhan inginkan, dan itu yang dikehendaki Tuhan dan harus dilakukan oleh orang-orang Israel, dan kita sebagai orang-orang percaya harus memiliki prinsip, yaitu persepuluhan sebagai ungkapan syukur dan tanggung jawab iman kita. I bas tema ndai, kulakoken perintah Tuhan. Jadi, jika kita mengaloken perintah Tuhan, ngelakoken perintah Tuhan, maka kita harus menjadikan persepuluhan ini sebagai ungkapan syukur kita. Karena persembahan umat Israel ini untuk persembahan buah sulung dari hasil panen pertama mereka setelah mereka menduduki tanah perjanjian. Persembahan buah sulung ini diatur sedemikian rupa secara ritual. Maksudnya ini kan mengingatkan mereka bahwa mereka berasal dari nenek moyang yang menderita penindasan dan penganiayaan atau penganiayaan sebelum Allah dalam kebaikan-Nya bertindak dan mengubah mereka dari kaum budak menjadi Allah yang bebas dan diberkati. Dalam bacaan ini, dalam ogenta enda, kita erlajar untuk menempatkan Tuhan sebagai orang pertama dan terutama dalam hidup kita. God first, others second, and myself last. Itu yang menjadi Tuhan inginkan, dan itu yang dikehendaki Tuhan dan harus dilakukan oleh orang-orang Israel, dan kita sebagai orang-orang percaya harus memiliki prinsip, yaitu persepuluhan sebagai ungkapan syukur dan tanggung jawab iman kita. I bas tema ndai, kulakoken perintah Tuhan. Jadi, jika kita mengaloken perintah Tuhan, ngelakoken perintah Tuhan, maka kita harus menjadikan persepuluhan ini sebagai ungkapan syukur kita. Karena persembahan umat Israel ini untuk persembahan buah sulung dari hasil panen pertama mereka setelah mereka menduduki tanah perjanjian. Persembahan buah sulung ini diatur sedemikian rupa secara ritual. Maksudnya ini kan mengingatkan mereka bahwa mereka berasal dari nenek moyang yang menderita penindasan dan penganiayaan atau penganiayaan sebelum Allah dalam kebaikan-Nya bertindak dan mengubah mereka dari kaum budak menjadi Allah yang bebas dan diberkati. Dalam Alkitab dikatakan bahwa Israel harus memberi sepersepuluh dari hasil kerjanya. Sepersepuluh ini menjadi hak Tuhan dari apa yang bangsa Israel peroleh. Umat Israel yang masuk ke Kanaan, Tuhan berikan ketetapan supaya ketika sudah sampai di Kanaan, mereka harus membawa persepuluhan ke tempat yang Tuhan pilih. Maka persembahan itu dihadapkan Tuhan sebagai ungkapan syukur kepada Tuhan karena itu berasal dari Tuhan. Maka taat dan setialah membawa persepuluhan, bukan karena terpaksa, tapi karena kesadaran dan kerinduan kita untuk bersyukur. Persepuluhan ini, jika di dalam Alkitab tadi dikatakan, tiap tahun peteluken bereken persembahan persepuluhen e, e me persepuluhen i bas ulih jumandu, man kalak Lewi, kalak pertandang, anak-anak melumang, ras man diberu balu-balu. Maka i bas tep-tep perpulungen bias nakan si iperluken kenca enggo ibanndu bage. Tuhan saja mengatakan, "Berikanlah sepersepuluh dari hasil kerjamu." Berikanlah hal itu bukan hanya untuk Tuhan, tapi melainkan untuk sesama kita. Terkadang kita sudah sering bekerja, satu tahun, seminggu, sebulan kita sudah bekerja. Tetapi untuk memberi persepuluhan pun kita jarang. Memberikan persembahan kita kepada Tuhan, kepada gereja pun kita sangat-sangat minim. Bagaimana kekelengi i bas kegeluhen kita ini? Nggak ada rasa syukur kita kepada Tuhan. Sudah Tuhan berikan kita rezeki yang cukup, sudah diberikan Tuhan kita apa yang kita perlukan. Tetapi untuk mengucapkan terima kasih pun kepada Tuhan, kita jarang. Kita selalu berpikir, "Ih, habis nanti uangku. Ih, cukup kin uangku ini?" Bage pemikiran kita arah zaman enda. Jadi, man kam kerina perpulungen si engkelengi Tuhan, persepuluhen enda bukan beban, tapi ucapan syukur yang penuh sukacita. Persepuluhen adalah tanggung jawab iman kita. Di mana pada orang Israel, bangsa Israel, pada akhir tahun ketiga, persepuluhan itu dikumpulkan dan dibagikan kepada orang Lewi, orang asing, anak yatim, dan janda. Dan jadi persepuluhan e bukan hanya soal kita dengan Tuhan, tapi juga tanggung jawab iman kita untuk sesama kita. Terkadang kita hanya bilang, "Ih, cukupnya nanti ini, cukupnya." Padahal persepuluhan ini bukan hanya tentang kita dengan Tuhan, tetapi untuk sesama kita. Jadi, man kam kerina perpulungen kami, arah tema kita enda, "Kulakoken perintah Tuhan." Perintah Tuhan enda bereken sepersepuluh i bas dahinndu. Perentah Dibata e harus enda ilakoken i bas ketutusen si nyata. Ketutusen e erkiteken enggo tercakup keadilan sosial ras kekelengen. Ketutusen e la banci lit motif si deban si ikatan kemurnin ras kejujuren. Kepatuhen e me respon kekelengen man Dibata. Kepatuhen labo beban, tapi gaya hidup orang Kristen. Jadi, mari kita jalankan kesukaan Tuhan, maka rasakan berkat Tuhan yang berlimpah bagi kita lagi-lagi dalam rencana indah Tuhan. Terjeng bage kata Dibata i bas PJJ-ta minggu enda, mari radu kita ertoto. Bujur bas kataNdu si enggo iorati kami i bas PJJ enda, Tuhan. Pasu-pasu dingen kuasai kami kerina. Terpuji Kam i bas Yesus Kristus, kami ertoto. Amin.